Qabarcılıq aqqında haber etkenlerge imaye ve para mukâfatı, Ukraina Yuqarı Radası qabarcılıqqa yol bermemezlik qanunına deñişmeler kirsetti. Bu qararğa 252 halq deputatı qol tuttı. Bu qanunnıñ maddelerine köre, on milliondan artqan qabar ya da ketirilgen zarar aqqında bildirme içün bu paralarınıñ on fayızı şaatqa mukâfat olaraq berilecek. Faqat böyle mukâfatnıñ miqdarı 12,5 milliondan artmamalı. Mı zaprovacuyemo dodatkovıy. Qoşma uquqiy qoruma ve qoşma kefalet kirsetemiz, bu insanlar da Ukrainada qabarcılıqqa qarşı areketine qoşulmaq kerek. Bu qanun leyhasınıñ esas maddelerinden biri, büyük qabarcılıq cinayetleriniñ açıqlamasını bergen ve delillerini taqdim etken şahıslarğa para mukâfatı berilecek.